Saling mendoakan dan saling baku-baku bantu ne. Jaga diri. Dang jang tamba urusan, yang cuma babakepo biar tu yang baevakuasi bisa berjalan dengan baik. Ada orang tuh. Banyak sekali ini orderan. Apa lagi dia? Ini dah. Banjir arah ke bandara.